Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Ogost 2024, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemot osinno dhaáiye gorér dhaháti. Arkanor Mondu cóoror Rohingya ókkolóre kissú elac gorí zar Mog bagittún, elan goijjé Mog bagiye. Arkanor Eng cóor oddó Mondu cóorot asé dé militari kounsile 2 macór uore thiañ nofar, elan goijjé militarir torfóttún. Arkanor cóor ókkolor mazé hámla óiye dé íbar mazé 500 or uore manúic ókkolóttún át hára, théng hára bana foijjé hoiyé decót táki. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refujir kemot asé dé Rohingya ókkolóttún din bodin musibotor samna goríyore aá foredde énanor fúañti ana. Ehónor thaimor mazé, raitor thaimor mazé Kutufalong Rohingyar kemor mazé osinno dhaái hodún góliyore Rohingya ókkolóttún kimoti cisbis ókkol dhaháti gorí súlaiyore lizar goi dé endilla hóbor ekkán ARC mazé riport zanaiyore aiccé. Nizor koumor bútore dhaái ókkol uçíyore nizor koumore dhaháti gorédde enanore buzá zar en hoiyore Kutufalong kemottún Rohingyar hórkoti goiye perecanir sáte elan gorí aiccé dé enanor fúañti ana. Góror mazé kissú no táke dé óileyo asé dé duwá soilfat gínor dó loizar goi bóliyore yó hoiyé. Kos Bazarot asé dé Rohingya ókkolór torfóttún din bodin musibotor samna gorí aá foredde éçe bútore goriba Rohingya ókkolóttún górot cisbis ó nái, kissú nái, WFP ttún ze racín gín de éndin loi honóbitta sole. Osinno dhaái ókkol góliyore éndin foijjonto lutfat gorí lizar goi dé énanolla bóliyore beca beci perecani zahér goríyore aiyér diyó asé. Nizor koumor bútore zodi endilla hádasa ókkol din bodin óiyore aiyér dé óile nizor koum hoóñtte boni aibó en hoiyore yó Kutufalong kemottún murubbi ekzone ARC mazé beca beci perecanir sáte hoóiyore aiccé. Raitor thaim ódde óile Kutufalong kissú bollokor mazé osinno dhaái ókkol muk baníyore góle, tará átiyar cóo góliyore baade Rohingyar górbarit góli baade endilla ekkán góror mazé dhaháti gorí baade baáttun doroza bondók bani féla. Yárfore arekkán góror mazé góle enguri enguri Rohingya ókkolór uore beca beci osinno dhaái endine zulum gorí aiyér diyó asé. Arkanor decítta Rohingya ókkol Arkanor zobinor uore yó Mog Borma ókkole miliyore jenosaid gorónor zoriya Bangladecót sára loiyé. Bangladecór kemor mazé yó nizor koumor bútore hóraf dhaái ókkol din bodin uçí uçí nizor koumore zulum gorédde yó asé. Yián óiye dé kem riport. Arkanor Mondu cóoror hañsé hañsé asé dé fara ókkolór bútore uttore doiner farar manúic ókkolóttún rifuji boniyore oinno zagar mazé sára luwa foijjé. Mondu cóoror Háibi farar manúic ókkol beca beci górbar eri oinno zagat giyé goi dé, éçe bútore beci manúic ókkol farailla zagar mazé sára loiyé. Tará ek cóttar uore foijjonto taráre endilla kissú modot wegera Mog bagir torfóttún gorí zaileyó soil ókkol diyé en hoiyére Mog bagir torfóttún elan gorér. Kissú lac ói giyé dé endilla manúic ókkolóre yó tarár torfóttún elac di zar en hoiyére Mog bagiye elan goríyore aiccé. Hábi fara hoóde énanor mazé foóñiccé dé Rohingya musolman ókkol beca beci musibotot asé dé, éçe bútore mosjid madarasar mazé yó manúic furaiya. Ehónor thaimor mazé beca beci manúic ókkolóttún lastar hañsar mazé yó zibon goríyore aá foredde yó asé. Arkanor Mondu cóorot asé dé manúic ókkolóttún becácca gazor, matá gurani, fet hoñçani, galamani, dharíya, endilla biyaram ókkoló beca beci ói aiyér. Itará cántir torof loiyóre yó elac nofar. Uggúa báiye elan gorí aiccé dé kiyó hoilé, añáttu ehón becá bicí zoruri óiye, uggúa sélen boríballa bóli, ehón aññí bóri nofarír, kiyólla hoilé eçé honó dhaktor hána yó nái, honókkiyattún modot goré dé endilla zaga yó nái. Mog bagiye kissú modot goré dé énne becá norom óiye dé endilla maincóre gorí dahá de én hoiyóre yó bái íbar torfóttun elan goríyóre aiccé. Hábiyafara hoóde énanot asé dé Rohingya musolman ókkol din bodin ehón becá becí musibotot asé, kiyólla hoilé honó zagattún modot nofadde énanolla bóli. Kessú Rohingya ókkol din bodin Bangladecór ékule faraibálla saileyó tará dhufi morer, honíkkattún nobasér, becá becí musibotot bazi giyé én hoiyéreyó Hábiyafara Rohingyar hókoti goiyé hoóiyoré aiccé. Bangladecór kemot asé dé Rohingyar zimmadar Mastor Muhammod Zubair hóde eggúa elan gorí aiccé dé ki hoilé, ehónor thaimor mazé Bangladecór kemot notun Rohingya 7000or uore aiyóre foóñiccé goi, taráre dec duniyattún modot gorónnan becá becí zoruri én hoiyéreyó elan goijjé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Eng cóorot dó Mondu cóorot asé dé military councilor endilla sasoijja manúic ókkolé elan gorí aiyér dé ki hoilé Jun, Julai, Ogost macór tará honó aijó salary beton nófa, ehón keén óibo én hoiyóre militaryr zimmadar ókkolór torfóttun elan goríyoré aiyér. Jun uddúa Julai macór honó tará beton nofadde énanolla bóli, ehón keén óibo, thiañ foicá nái, añárattún solafira goittéyo becá tokolif én hoiyóre military ókkolór torfóttun elan goríyoré aiyér. 2 macór uore tará zodi uorot táka ókkolé zodi salary nodedde óile keén óibo én hoiyóre Eng cóoror militaryr manúic uddúa endilla Mondu cóorot asé dé military ókkolór torfóttun elan goríyoré aiyér. Endilla areggúa zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé military ókkolóre beton nodedde énanolla bóli decítta hodúnoré din bodin dóri dóri thiañ usul gorér. Endilla ódde óile keén óibo én hoiyóre Eng cóorottúno ekzonor torfóttun elan goríyoré aiccé. Eng cóorot asé dé military councilor andare ham goré dé eskuilla mastor ókkolóre Julai macór beton nóde én hoiyóre mastor ókkolór torfóttúno elan goríyoré aiccé. Arkanor zobinor uore ehón becá becí ocánti óiye dé, ér bútore Eng cóoror mazé military councile Mog bagile larái óileyo ehón larái Eng cóoror mazé bondó ói baade foijjonto aijó military ókkolóre uorot táka ókkolór torfóttun beton nodedde énanolla bóli military cóinno ókkolé din bodin decítta ókkolóre dóri dóri thiañ ókkol usul gorér, thiañ nodedde óile eri noder. Ítalla bóli ehón becá becí military ókkol foolor díkkan ói giyé én hoiyóre cóor ókkolór decítta ókkolé elan goríyoré aiyér. Yián óiye dé Arkan State Report. Arkanor zobinor Sargan cóoror uore din bodin Mog bagi uddúa military council loi hámla ói aiccé dé, ér bútore Cóto, Punaijeng, Meu, Mimba aró cóor ókkolor mazé becá hámla ókkol ói aiccé. Íbar mazé 500or uore manúic ókkolóttun theng hára, át hára, endilla oinno jisimor hára ókkol loiyóre mukabela gorá forer én hoiyóre cóoror manúic ókkolór torfóttun elan goríyoré aiccé. Sarán goijjé dé ér bútore Mrabu cóorottún 230 zon, Mimba cóorottún 129 zon, Cóto cóorottún 90 zon uddúa, Punaijeng cóorottún 47 zon, beggúne 496 zon asé. Ehón tará becá becí ocántir sáte asé, añtur ói giyé, leng ói giyé, endilla manúic ókkol becá becí óiyoré aiccé én hoiyóre cóor ókkolór maincé elan goríyoré aiyér. Endilla military council uddúa Mog bagir torfóttun main bom ókkol gaijjé dé, índinor mazé decítta manúic ókkol rasta uggúa zaibar cómot mazé fúriyoré endilla musibotot foóñsar goi dé én hoiyóre decítta ókkolór torfóttun elan goríyoré aiyér. Military councilor torfóttun din bodin boro hátiyar uddúa drum loiyóre, bom ókkol loiyóre, main bom ókkol loi hámla gorí aiyér dé, íbar mazé decíttar gór bari becá becí luksán ói zar goi, decítta ókkolóttúno din bodin át hára, theng hára, endilla matár han háraiyó ói zar goi én hoiyóre elan goríyoré aiyér. Din bodin decítta manúic ókkolóttun musibotor sámna gorá forer. Arkanor zobinor asé dé cóor ókkolór manúic ókkol din bodin musibotot asé dé, ér bútore hátorwán cóoror bútore 15wán cóoror manúic ókkol din bodin musibotot asé dé, enanor elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore Mog bagile military council e hámla gorí aiyér. Decíttattún cis biso mohónga kini háforer, thiañ foicá nái, becá becí musibotot asé én hoiyóre elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé DMG report. ARC News ore soiya, unoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore te dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.